Haluu, Makeup by Katimut tikilluaritsi. Ullumikkut una qalipaatigittorujussuaq qanoq sanasimanerlugu takutilaannguassavara. Qanoq isillunga una isikkoq angusimaneriga takorusukkussiuk isiginnaaginnarniaritsi. Tarte Shape Tape Contour Concealeri Eye Primeritut atoriarukku, tarnussuulluareeriarukku Rimmeliminngaanneersoq powder atussavara, Morphe E11-lu atorlugu concealeri setterlugu. Ullumikkut una Coloured Raineminngaanneersoq Vivid Pigments and Shadows atussavara. Lillanittaarnersaa Burp Smurf taamanna taaguutilik aallaqqaasiutigeriarukku, unalu børsti atussavara M Cosmetics nummer 117. Taanna børstiarannguaq atugara qallunoortuugaluarpoq, kisianni ukua nujaasartai amitsunngoriarmata aammalu torsuallaarani taanna ilusilersuutitut atoqqaalaassavara. Qalipaatillu inissisimaffissaa inissikannereeriarukku, aalajangikannereeriarukkulu, Colourpopiminngaanneersoq børsti atussavara, nummerivaalu E9. Tassanilu qalipaat ilaqqillattaassavara akulerussuuterusaajutigalugu. Qummoorpallaassanngilarali. Maannakkut qalipaat Vibesimik atilik atoriarukku, børsterlu atuinnarlugu, siulliup qalipaap atukkatta qulaatuinnguanut akulerussuuterusaassavara, ersarissalaannguaatigalugu. Qalipaat Cutemik atilik naggasiutigigallariarukku uani lillami qalipaatini, taamatut aasiit iliuinnassaanga qalipaatip siuliani atornikuusama qulaatunginnguanut inissilluinnarlugu. Oqartarnittuut taarnerminngaanniit qummut qalipaarutikkiartuaartinniaratsigu, akulerussuulluaqqarsimarpalaartoq anguniaratsigu. Qalipaatit lillat inissisimaffiisa aallartiffiat taarnerpaajutikkusukkakku, una Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq Soft Glam Palette atulaassavara, qalipaallu qernertoq atorlugu. Børstera aasiit M Cosmeticsiminngaanneersoq nummer 117 atorlugu naggataamik taarsalaannguassavara, taamaaseriarlungalu akulerussuulluinnarlugit qummoorpallaarnaveersaarlugillu. Inissisimaffii ajoqusernaveersaarlugit. Qalipaatit akulerussuulluareeriarmata maannakkut cut creaseliassara siulleq suliarisinnaanngorpoq. Tarte Shape Tape Contour Concealeri aasiit atussavara, aammattaarlu uuminnga akullugu P. Louise Base qalipaataata nummer 0. Colourpopiminngaanneersorlu Concealer Brush atorlugu cut creasissara siulleq ilusilersorusaassavara. Cut creaseliornermi piffissaq atorluaqqissaartarpara, mianersoqqissaarlungalu formissaa ilusissaa concealerimik ilusilersorusaartarlugu. Cut creasererisara titarneqqissaajuniassammat. Cut creaseliarisama inissisimaffissaa iluatseriarmat Morphe suleqatigalugu James Charles palette tigoriarukku qalipaallu qaqortoq Flashbackimik atilik atorlugu concealeri qallilaassavara, tassa settilaassavara allamut ingerlaqqitsinnanga. Highlighteritut atukkakka immiutinngitsoorsimagakkit, kisianni Jeffree Star Cosmeticsiminngaanneersoq Northern Lights Supreme Frost Pro Palette atorpara, qalipaatillu marluk Arctic Sky aammattaarlu Thawed Out atorlugit akulerutiinnarlugit highlighteritut atorpakka. Morphe M456 tigoriarukku. Qalipaammullu aappalaarujuttumut Party Tripimut atilimmut tarnussuulluaatigalugu akulerussuussutitut atulaassavara. Taamatut aasiit akulerussuussinera ingerlatiinnissavara, unali lillaq ajoqusernaveersaarlugu pinkeq inisseriarlugu qalipaatinut qaamanerulaartunut saassaanga. Iliuuserisara taanna uteqqiineruinnarami imatut nassuiaavallaanngilanga. Cut creasep aappaa naammassereeriarukku nassuiassinera nangeqqissavara. Isillu pinerani imatut killuivallaarnikuunngilanga, imaluunniit naalisarpallaarnikuunngilakka, takulluarniassagassiuk isikkumik sanagaangama qanoq iliortarnersunga. Taamatut oqaluttuliisarnera qanoq iginerlusiuk nalunaarniarisi. Maannakkut uku qalipaatit sisamat atussavakka, qorsumminngaanniit tungujortumut ingerlassaanga akulerussuulluarlugit. Qorsumminngaanniit tungujortumut taarsiartuaartissavakka, isima naaffia qaangerlugu akulerussuukkumaarpakka. Isikka pauserallariarlugit foundationereerpunga aammattaarlu concealereerlunga. Atortaginnaakka atoriarakkit takutinngiinnarpara, kisianni makeup rutine iluarisama ilaa takorusussagussiuk uaniippoq linkinnguaq ikkukkumaarpara. Taamaallaat ullumikkut allaaneroqutigilaarpaa Maybellineminngaanneersoq Fit Me Set and Smooth Setting Powder. Una pudderit amigitsitserpasissuarput, nalinginnaasuminngarniit foundation concealerilu kusanartorujussuarmik satserpai manigittorujussuanngorlugit. Kisianni piseqqilaarlunga una nungulerami. Qangarujorujussuarli atorakku kiisami una ullumikkut atoqqilaariga puigorsimagaluariga qanoq pitsaatiginersoq. Ullumikkut-una bronzeri aammattaarlu singorsaatit allat misililaarusukkaluarikka. Atortagannaakka uteqattaarusuppallaannginnakkit aamma allanik misilittaalaarusukkama. Sunatoruna ullumikkut atulaarlara. Instagramimi inspirationinik malitassannik ujaasikannertarpunga. Taava singorsaatit allallu bronzerit qalipaatit qanoq ittut atorsinnaanerlugit ujaasilaariarlunga suna ilaakannersinnaassanerlugu. P. Louise Academy taanna malikkajuttorujussuuara taamaanngippat Mitchell. Malinnaavigiussigit nalussanngilarsi taakkua sanasartagai torraasorujorujussuusut qalipaatigillutik kukkuneqarpallaaratik imaluunniit kukkuneqanngivillutik suliaat. Taakkua ornikkajunnerusarpakka soorlu inspirererfissatut. Qalipaatai ukua ersareerujussuartikkusukkakkit aammattaarlu singorsaatit ersarilluassallutik. Immaqa taava una malikannilaarukku. Uumallu ikkussarivaa Instagramimi P Louise Makeup Academy. Ikkuttagai nuannersuarput torraarsuarlutik, kukkuneqaratik, inspirererfissatut imaluunniit malikannigassatut taanna aallerfigilaartuaannarpara. Malilersimanngikkussigit malilerniarisigit. Imaluunniit Instagrammeqarussi malilerniarisigit. Qalipaatit atugai uanga atukkannut assingungajavipput, taamaallaat qalipaatit inissisimaffiit uanga allaaneruinnarlutik. Bronzeri assut eqqarsaqaanga sunaassaaq. Immaqa una atulaannguarukku tassaappullu Too Faced-iminngaanneersut Natural Face Palettes. Taava una qalipaat Sunny Honey bronzeritut atulaannguassavara. Taannaasiit børsti atortagannaara atuinnarlugu. Morphe-minngaanneersoq suleqatigalugu Jaclyn Hill. Ujaasiutigalugu oqaluuppassi. No. Ai. JH02 atuinnissavara. Maannakkut misilissavara qullasinnerutilaalaannguarlugu. Singorsartarfiimma nalaatungaannaanut immaqa bronzerilerlunga misililaarukku, ammoorpallarnagu. Singorsareeriaruma sakkortussusissaa naammassorinngikkukku uterfigeqqiinnarumaarpara maannakkut taamaatsikkallaannassavara. Maannakkut singorsariaruma unalu atussavara Wet n Wild-iminngaanneersoq. Color Icon qalipaataa Color Icon Blush. Okay. Atiaana taasimagiga. Una misilereernikuuara qalipaatigissorujussuuvoq ersarittorujussuullunilu, taava annertunaagassaanngilaq una. Ingerlaannaq nuisasorujorujussuuvoq. Singorsarfimma inissisimaffia maanga atatillikannissavara ukua qalipaatit atukkama akornannut akulerussuutilaannguarlugu. Taanna assi malikannissagukku taamatut isikkoqarami. Ukua qalipaatit atukkannut akulerussuutilaangajaannassavara atatillingajallugit. Una isikkoq ippassaq misilittarakku immaqa Snapchatimi malinnaagussi takusimassavarsi una qalipaat misilittalaannguariga. Qalipaatit inissisimaffii nuannarivallaannginnakkit. Aammattaarlu ukua qalipaatit ataaniittut qorsuit tungujortullu inissisimaffii appasigilaarakkit ullumikkut allanngulaannguaannarpakka. Qalipaatit taakku atuinnarlugit kisianni ukua qummuulaannguaannarlugit cut creaserisara initunerulertiinnarlugu. Snapchatikkut malinnaalersimanngikkussi malinnaalerniarisi aanaatiga. Tassani immiussigaangama imaluunniit tikittoorsimagaangama arlaannilluunniit misilittaagaangama tassunga immiutilaartuaannarpakka, arlaannillu nalunaarutissaqaraangama Snapchatikkut nalunaakkajuttorujussuuvoq. Aamma apersuisartorujussuuvunga ilaatigut Snapchatikkut. Immiussassama tullissaanimut suut qalipaatit atussanerlugit imaluunniit suna immiutissaneriga Snapchatikkut apersulaartuaannarpunga, taava toqqarneqarnerpaaq immiuttarlugu. Immaqa maanga atatillilaannguarukku. Assi taanna malikannissagukku singorsaqqagami aamma tamaana. Qalipaat alla atorpasikkaluarpaa kisianni uanga una atuinnissavara. Suli. Immaqa aatsaat taama singorsaqqatigivunga ila singorsarujorujorujussuarlu. Taamatut aasiit bronzerimut atornikuusara børste tigulaassavara. Taavalu annikitsunnguamik ukua atukkakka akulerussuuteqqilaannguarlugit. Aammattaarluuna M Cosmeticsiminngaanneersoq. Børste anisooq powder brush. tigulaannguarlugu. Assikkut takusinnaavara mannartaa taarnerulaalaannguartut nalinginnaasuminngaanniit soorlu dramatiskiorujussuartillugu ersarikkami bronzerisaa imaluunniit contourissutitaa. Immaqa annikitsunnguamik contouriga ersarissalaannguarukku. Unalu tigussavara Morphe M405. Okay, kaffimik niorsinnaariarlunga oqarloqqajaalerpoq. Ullumikkut assut nuannisarpunga immiussininnut. Una naammassiniarsareqqaarakku siulliullugu una aallartinnginnerani immiutinnginneranilu. Taava eqqarsaraluarama sivisoorujussuussasoq kisianni sivikinaarpara nuannisaqaanga aamma una isikkoq sananerani. Oqalulerpallaalertinnanga uunga ingerlariaruma Dioriminngaanneersoq Backstage Contour Palette. Taava una contourissutitut atulaassavara, taassumalu aterivaa Contour Light, siutima nalaani tamaangalu una malinnarlugu ersarissalaannguassavara. Kiinama qeqqanoorpallaassanngilara, immaqa maanga qeqqata nalaanut ingerlatiinnissavara una contourissutiga, singorsaammullu akulerussuulluinnarlugu. Isikka nangitsinnagit taamatut aasiit qassikkanik mannartara perorsalaannguassavara aammattaarlu isima ataa pinerani ukua uninngatilaannguarlugit. Ippassaq una misilittaaninni una isikkoq misilittarnerani sungiusarneranilu uuminnga qillalaartutalerakkit taava kusanartorujorujussuugami isikkua. Immaqa taanna atuinnarukku Lime Crime-iminngaanneersuuvoq Diamond Dew qalipaataata atia Tearful. Qillalaartut inissisimaffissaat tarnutereeriarakkit taava inussannik imannak akulerussuutilaannguassavakka. Taava ukua qillalaartut assigiiaarnerusumik isikkoqarniassammata. Uani assimi P. Louise Makeup Academy-nngaanneersoq, sungaartutaa maanga ingerlariarmat immaqa taanna misililaartuugukku sungaartut maanga akulerussuulluinnarlugu qalluma nalaanut qaangilaalaannguarlugu taamaasioriaruma. Neriuppunga vakalernigu. Highlightereqalaannguarpoq taanna atuinnissavara. Ilaana kusatsittorujussuuvoq highlightereqalaannguartumik una sungaartoq qalipaat akulerussuutilaarakku. Immaqa una børstiaraarannguaq atoqqaalaarukku BH Cosmeticsiminngaanneersoq nummer 10. Immaqa una atoriarukku tungujortoq taarnerpaaq uanittoq. Taavalu ukua qalipaatit atatilerlugit isima ataanut. Taanna allaqqaasiutigeqqaassavara taava paasissavara tullissaanimut suna qalipaat atorniarnerlugu. Manna ilanngutilaannguarpara. Maanga maluginiarnikuugakku aamma sigguma nalaanut nakkaasartut qalipaatit. Taannartaq ilanngukkallaalaassavara soqutiginngitsuusaaginnassavarsi. Ui, takuuk. Sumut una eqqaanartoq? Simpsonimut ilaa eqqaanaq. Ilaa. Børsti taanna atuinnarlugu maannakkut qorsutaartoq atulaassavara Squatchimi atilik. Una. Taavalu tungujortoq eqqannguanut akulerussuutiinnarlugu. Naamik. Ilumoorsaarsinnaanngilanga uaniittoqarallartillugu piilaariarlugu. Maannakkut una qorsoq qaamanerulaaq atussavara, taavalu uunga akulerussuutiinnarlugu aasiit. Isima aallartiffiata nalaanut qaamariartuaartinniarpara. Naggasiutigigallarlugu una sungaartoq atussavara qorsullu eqqaata tunginnguanut tarnussuullugu. Highlighterilertinnangaasiit amiga settilaassavara. Immaqa una highlighteritut atulaarukku Jeffree Star Cosmeticsiminngaanneersoq Northern Lights arsarnerit palette. Kalaallisut nutsiinnavillugu arsarnerit. Ukua marluk atoreeriarakkit Arctic Sky aammattaarlu Thawed Out. Immaqa taakku akulerutiinnarlugit aasiit highlighteritut atuinnarukkit. Morphe E14 atorlugu. Video naagaangat kukkunikujuit ilanngukkaangakkit qanoq ilivisigit? Ilanngunnertalernikuugakkit ukua uanga kukkunikkaanermi, tassami oqarlunnikkaanermi ilannguttalernikuullugit aalajangernikuugama. Aamma paasineqarniassammat editeeriisarluni, tassa immiussisartuulluni aammattaarlu aaqqissuisartuulluni ilaatigut qanoq ajornartartiginersoq, suliassaasartiginersoq. Ilaannaai kukkunerit takusarpasi. Quianarnersiorlugit ikkuttarpakka. Ingerlatiinnassavakka quianarpai imaluunniit uangaannaruna. Mascaralilaariarlunga aammattaarlu qimeriaasalilaariarlunga uteqqilerpunga. Una Coloured Raineminngaanneersoq Glassimi atilik atorpara aammattaarlu qimeriaasat Amber Rose Lashes Fairy. Uanga qalipaatigissut sanarujuussallugit nuannarinerpaarpaasarakku naturaliorpalaartuninngaanniit, tassa ulluinnarpalaartuninngaanniit qalipaatigissut uanga ornikkajunnerusarpakka arlaannik isikkumi sanassagaangama. Taamaammat assut nuanneqaaq una isikkoq sanallugu, allanartorujorujussuulluni aammattaarlu aatsaavissuaq tamaanga qalipaammik akulerussuussillunga misilillugu. Kingullermik Kaja Kornilu immiusseqatigiikkatta oqarnikooriarama videoni tullinnguuttuni assinik ikkussisalerumaarlunga ilissi sanaassinnik. Siullerpaarpaamillu una assi takutilaannguassavara Natasha Jacobseniminngaanneersoq isikkoq sanasimasaa. Kommenteerisarnermigut aammattaarlu Instagramikkut allaffigineqarnikkut Natasha nassaarinikuuara malinnaavigilerlugulu. Instagrameqarpoq ateqarporlu Makeup by Natasha, malinnaavigilersimanngikkussiuk malinnaavigilerniarisiuk. Suliai kusanartartorujorujussuupput taavalu aallussisorujussuulluni. Suliarisartagai assut nuannarisorujussuuakka piumassuseqarnera aamma takulluarneqarsinnaagami. Natashamullu qujanarujorujussuaq assimut nassiussannut. Eqqaamallugu aamma illit uannut nassiussisinnaagavit videollu tullissaanimut assi taanna nassiussat uanga ilanngussinnaallugu videonnut. Taamaasiorpungalu makeupinut nuannarisalinnut tapersersuerusukkama tamatta ataatsimoorluta tapersersoqatigiilluta siuariartoqatigiinneq angorusukkakku taamaasiorpunga. Tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! Ui. What am I trying to say? Kalaallisut. Ai.